Pathian in atharin in ja nena malsomna thilpeh le theu ro se. Pathen in nachung cheh uva phattheibohna hin lhunsah kit tahen. Zanin ah mi kan lo pungkhawm zel a, kan beisei aia nasa in helai hmunah Pathian in min hruai khawm a, kan Pathian hming fakin awm reng rawh se. Tuni jan ginchat sangin mi tamtah ikikhom thei uvin, hijeh in Pathen ithangvah u ahi. Khawvel buaina vang leh Covid buaina te, lockdown avang tein kohhran ho te inhmukhawm thei lovin PNB te pawh hetiang hian inkhawmpui kan neih lohna a rei tawh hle niin ka lo hria a. Covid jeh ho leh vannoi leiset boina jeh in khompi jong eina mang thei tapouvin. Rei tak kan nei tawh loh hnuah tun ṭum khawmpui kan han nei leh turah hian mihring mipui kalkhawm te kan ṭhahnem tawk awm lo mange tih te hruaitute rilruah hlauhthawnna a awm a. Sot tah, iman tah lou hin mite ichau gam ta diu vem ti lungling launa lamkai te hon ana nei u ahi. Amaherawhchu Pathian Thlarau Thianghlimin hna a thawk a, zaninah hian he hmuna leng lo khawp pawnah te nena kan awm khawm a, min hruai khawmtu Pathian hnathawh ropui tak kan hmu hi lawmawm ka ti hle a ni. Ahinla, ginchat lou helin mi igel sang uva tamjo hilai hall in let liuva ikikhop thei jeh uvin, eipuikhom uva Pa Pathen kahin thangvah u ahi. Zaninah Pathian thuchah pawimawh tak mai ka rawn sawi leh dawn a. Pathen thuhil poimo tah tuni jan a isei kit ding u ahin. Thinlung leh tih tak zeta ṭawngṭaina nena min lo ngaihthlaksak leh turin Krista hmingin kan sawm hmasa chu a ni. Lungthim pumpia taona nei puma neina ngaithlahpi kit diuvin Pakai minin kahin tem uvin ahi. Zanina ka sawi tur thu hi sermon hi ka buatsaihna a la rei vak lo va, vawi hnih thum vel bak ka la sawi lo va. Tuni jan sermon hi vei thum ham khat bep ka seina lai hin sot nai lou ahi. Zanah hianin ka rawn sawi dawn a chu chu. Hichu tuni jan a kahin seidoh ding ahi. A pawimawh em em mai a, he Manipur-a kohhran hote tan hian zanah hian thuchah pawimawh tak a ni. Hiche a poimo mama jengin Manipur mite a dinga thuhil poimo tah khat ahi. Awle, zana kan thusawi tur chu. Tuni jan a i thusei diu chu. Ruah leh mei ko thla thei ringtu ti ni dawn a ni. Go leh meikong ko thla thei tahsan chate ti hi ding ahi. Bible-ah hian ruah hi Thlarau Thianghlim nena sawi a ni ṭhin a. Bible chun go iti leh Lhagao Theng seina ahi jeh in. Ruah hmasa leh ruah hnuhnung chanchin te pawh kan sawi fovin kan hre fo ṭhin a ni. Go masa leh go nukha thusim jong i sei jing kei uvin ka hen ahi. Tichuan, mei pawh hi Thlarau Thianghlim sawina atan hman a ni tho va. Chutah leh meikong hi jong hi Lhagao Theng seina in a kimang jin ahi. Pentecost ni ah khan zirtirte chungah khan Thlarau Thianghlim kha mei alh angin a lo thleng a, an chungah khan a rawn fu theuh a ni. Pentecost nikho chun Lhagao Theng ahung kum in mei in ahung kilah in ahi. Tichuan, mei chu enge a tih ṭhin, a thawh ṭhin kan tih chuan kangfaitu a ni. Hiche mei chun ipi ham ana toh chu iti ahileh, akah mang ji ahi. Bawlhhlawh tinreng te mei chuan a kangfai ṭhin a ni. Thil thenglou ho jouse chu mei in ahal vam ji ahi. Zanah hian ringtute nunah mei, Thlarau Thianghlim mei a lo thlen chuan kan nunah bawlhhlawh, khawvel thil, tisa thil, mihring hlui thil zawng zawng kha Thlarau Thianghlim mei chuan a kangfai dawn a ni. Tuni jan tahsan chate ho chunga hi, hiche meikong chu ahung lhun ahileh, i tahsa uva anen ho, aui ho, athang ho chu akah mang ding tina ahi. Ruah pawh chu tui a ni a, silfaitu a ni. Go kiti jong hi tui ahi, eisil theng uva panga ahi. Kan chungah Ruah a lo sur chuan engtin nge a thawh dawn kan tih chuan kan nuna bal zawng zawng te min kang, min tleng fai dawn a ni. Hia chu i chung uva go hung lha ahile, i chung uva bonlhoh um ho jouse jong chu asuhtheng ji ahi. Chuvangin zana kan thusawi tur hi ruah leh mei tlengfaitu leh kangfaitu, thiltihtheina, ko thla theitu, ringtu kan nih a pawimawh dawn a ni. Hia tuni jana tahsan chate jong hi go kiti toh, meikong, Lhagao Theng ko lha thei tahsan chate ihi diu angai ji, hiche a poimo pen in ahi. Zana kan sawi tur thupui leh tuna Isua Krista lo kal leh dawn, Jesus is coming, tih hi a inzawm tlat a ni. Tuni jana i thupi diu, hiche go le meikong kiti toh, Jesus is coming kiti hi kilou ahi, kibang ahi. Chuvang chuan zanah hian Isua Krista lo kalna kan tih hnaih theihna turin he Thlarau Thianghlim ruah leh mei alh ko thla thei tur nun kan neih theihna turin zanah hian ngun takin lo ngaithla turin ka sawm cheu a ni. Chea chu hiche meikong le go ko lha thei dinga hi pan i lah uva tuni jan thu kisei phatecha i ngailhah diu ka nom in ahi. A hmasain Pathian Lekhabu Thianghlim lo ngaithla ila, kan translator hian direct-in min translate sak mai dawn nia, Bible keu lovin, Bible chhiar lovin aw. Lengte khatna bung 18 chang 39, 40 chu ahi. Khat in nan sim ding diu ha Bible lo ka choi hi ve. Lalte pakhatna bung 18 chang 39, 40 khawngaih takin, a keu hmasa tak khan min lo chhiar sak mai ta che. 39 leh 40. Mipin hiche thilsoh hi amudoh phat uvin, amaitol a asulut cheh uvin asei tauve. Pakai kitipa hi Pathen mongmong ahi nai. Pakai kitipa hi Pathen mongmong ahi nai, ati tauve. Chuphat in Elijah chun miho jah a aseiyin, Baal themgao ho chu maloi chun khatna khat jengcha jong jamdohsah hih hel uvin, atile, mihon jong abonchauvin amansuh kei tauve. Elijah chun Baal themgao ho chu Kison vadunga apuilut suh paipai jin, hikoma chun akathat gamtai. A thu thianghlim Lalpan malsawm rawh se. Pathen thu i simnau phatthei boh peh u hen. Lalte pakhatna bung 17 leh 18 kan chhiar chuan. Lengte khatna bung 17 leh 18 i sim uva ahile. Thil rapthlak deuh mai a thleng kan hmu a. Thil gimnei tah khat alhung i mu uvin ahi. Chu chu enge kan tih chuan, chu chu ipi ham i ti uva ahile. Chu thil thleng chu enge kan tih chuan, khawkheng a ni a. Lei khek tia khawkheng ti chu lei pohkehna ti ahi. Gamgo. Aw. Khua a khen a ruah a sur loh chuan hetiang hian ram a ro thin a ni. Hia chu go a ju louva nisa sat ahile gam hi ago jin tai, pohkeh ji ahi. Lei zawng zawng hetiang hian a khit chat vek mai a, tui a awm lova, a harsa em em a, a lum em em thin a ni. Lum jong lum ji ahitai, leiset pohkeh a hahsa tah um ji ahi. Khangkhi. Ipi tiu ham, eiho, janung khi tiu toh na. Khangkhi. Oh. Okay. Mani deuh lawk khan, thla kar hnih, thla khat vel liam ta ah khan, England ramah khua a kheng a ruah sur lova an buai khawp mai a. Thla khat tabang che a chun, England gam a chun, go a ju poi, hitabang hin leiset a pohkeh in ahi. Hetiang a ruah sur lo zel chuanin kan ram mipuite kan buai hle dawn a ni, an ti a ni. Hitabang a hi a got jing kei ahile, mipi i buai lheh diu ahi, ati uvin ahi. Hetiang khawkheng rapthlak tak tak hi khawvelah hmun hrang hrangah a lo thleng tawh thin a. Hitabang leiset go, gam go kiti hi vannoi leiset mun chom chom a lhung in ahi. Hetianga khua a khen tawh chuan a hreawm em em mai a ni. Hitobanga leiset a pohkeh thei le hesoh umtah ahi jeh tan ahi. Leilet mi tan phei chuan, buh ching mi tan phei chuan, ruah a sur loh chuan hna a thawh theih loh va. Hiche phailei lou lhou ho, tui lou lhou ho dingin jong ahahsan, hiche chang jong kiphut thei ji lou ahi tan ahi. Tin, chu khawkheng chuan enge a rawn thlen ṭhin kan tih chuan, Hiche leiset go pohkeh chu ipi alhunsah em iti ahile, ṭam a lo tla ṭhin a ni. Kel alhahsah jin ahi. Ei tur awm lova khua a ro tlawk tlawk mai a, ram a ṭiau zo ṭhin a ni. Tichun neh ding aumpon, gam agon, gam chu akeu in aum jin ahi. Helaia Lalte pakhatna bung 17, 18-a hianin khawkheng rapthlak em em mai kan hmu a. Hiche Lengte khatna bung 17, 18 a hin, tijat gimnei umtah gamgo thu akimun ahi. He khawkheng hi tunlai khawkheng nena a inan lohna chu, Hichea leiset go hi tulai a toh kibah louna chu ahile, tunlai khawkheng chu ruah a sur lo a, Tulai thil agotna chu go aju pon. Mahse, zingah dai erawh chu a la sur ṭhin a ni. Ahinla jingkah teng le dai vang chu aum jin ahi. Lalte pakhatna thua khawkheng erawh chu ruah a sur lova, ruah mai ni lovin dai reng reng a sur lo a ni. Ahinla hiche Bible a kiseipa hi dai jong umlou, go jong julou ahi. A rapthlak em em mai kha khawkheng kha Israel mipuite khan ei tur an nei lova, an ṭam a, an mangang a, nasa takin Israel ram kha a buai a ni. Tichun Israel chate chu alunggim mama jeng uvin, boi kiti chan in aboi uvin ahi. Kha khawkheng rapthlak tak mai kha engvanga thleng nge ni ang le? Hiche leiset gamgo chu ipi jeh a lhung ham ti hi igel, ingaito khah uvem. Bible-in heti hian min lo hrilh a ni. Bible-in hiti hin eihil uve. Lalte pakhatna bung 17 chang 1 kan chhiar chuan, Bung 17 chang 1 chu isim uva ahile, Tisbe khua Gilead rama Tisbe khua mi Elijan lal Ahaba hnenah chuan, Tisbe khua Gilead muna Elijah chu Ahab koma chun, Lalpa, a bula ka awm ṭhinna Israelte Pathian nunna chhalin ka sawi e. Pakai, ama koma ka umna ji Israel Pathen minin ka sei ahi. Kum engemaw ti chhung ka thu lo chuan dai leh ruah reng reng a tla lovang, a ti a. Kum ijat ham khat chu ka thu lou hela go le dai hi khilou ding ahi, ati ahi. Helai khawkheng ruah tla lo, dai tla lo hi Pathian hremna, Pathian tih a ni a. Hiche laia lei hi kiti pohkeh hi Pathen bol ahin. Chu chu engvang nge Pathian a hrem kan tih chuan, Ipi jeh a Pathen hitobanga chu gam agotsah ham iti le, Israelte lal Ahaba kha Pathian duh loh zawng tiin thil sual nasa tak mai a ti a. Ajeh chu Ahab lengpa chun Pathen deilou thil tamtah abol in ahi. Tichuanin ringlo mi nupuiah a nei a ni. Tichun tahsan lou mite ho jin anei in ahi. A nupui hi Jezebeli a ni a. Ajinu chu Jezebel ahin. Lal Ahaba hi Seventh Day pa ang mai hian a nupui a ngam lo ve a ni. Hia chu Lal Ahab kitipa jong hi Seventh Day pasal ho bang aji angam pouvin ahi. Seventh Day Adventist pa ho chu nupui hi kan ngam lo tlangpui a. Seventh Day pasal ho chun ajite thu thu a um jiu ahi tina ahi. Mahse, kan la vannei em em chu kan nupuite hi an thlarau mi a kan vannei a ni. Ahinla ivangphatnau chu ijite ho hi lhagao mi jeng cha ahiuvin ahi. Lal Ahaba chu a vanduaina em em chu a nupui hi ringlo mi a ni a. Leng Ahab vang chu mi vangse ahin, ajinu chu tahsan lou mite ahi. Baal be mi a ni a. Baal ho mi ahi. Tichuan Israel lal ber chu Ahaba ni mahse, Israel ram pumpui awptu leh control-tu chu Jezebel a ni tlat mai. Lengpa chu Ahab Israel chapa khat hin ama jongle athunei chu ajinu Jezebel chu ahi in ahi. Tichuan hetiang hian Bible-in a rawn sawi zel a. Tichun Bible in a sei to peh in. Juda lal Asa lal kum 30 leh kum 8-na ah Omria fapa Ahaba chu Israelte chungah a lal ṭan a. Hiche Ahab chu Juda lal Asa lal kum 30 le kum 8-na a chun leng a chang pan in ahi. Tin, Omria fapa Ahaba chu Samari khuaah an kum 20 leh kum 2 Israelte chungah a lal a ni. Samaria khua a chun hiche Ahab chu kum 20 le kum 2 leng a chang in ahi. Hetiang hian Bible-in a sawi zel a. Bible in tin a sei lha. Tin, Omria fapa Ahaba chuan a hma mite zawng zawng aiin Lalpa mithmuhin thil ṭha lo tak a ti ṭhin a. Hiche Omri chapa Ahab kiti chun, tumasanga leng ho jouse sangin thil gilou tamtah abol in ahi. Tin, heti hi a ni a. Chule hiti hi ahi in. Nebata fapa Jeroboama sualna ang ti ve te chu engmah lova ngai ni awm takin Zidon lal Ethbala fanu Jezebeli nupuiah a nei a. Hiche hiti hi ahi kit in, Nebat chapa Jeroboama kiti chonsetna, iti le diu ham. La chu kisim doh te, hoi, kisim doh te. Oh, hoi ta. Chang? 7, 16 ham? 31. Aman Nebat chapa Jeroboam chonna chu bailam chan ajom jingin, achonset bang bangin, achonsen Sidon mite lengpa Ethbaal kitipa chanu Jezebel kitinu chu jin akipui jin, akiheimang del jingin, Baal doi ahouvin chibai aboh tai. Jeroboama sualna hi han sawifiah zawk ka duh a. Jezebel chonsetna hi seichen ding ka nom e. Jeroboam. Nei ngaidam un, na ka ja kit e. Jeroboam chonsetna hi aga seichen ding ka nom ahi. Israel ram kha chhim leh hmar ah a inṭhen a. Israel gam chu sim le mar la kihom khat ahi. Hmar lamah khan Jeroboama hi lal a ni. Hiche mar lama chun Jeroboam chu leng achang e. Chhim lamah khan Solomona fapa Rehoboama a lal a. Sim lam i ti uva chun Solomon chapa Rehoboama chu leng chang kit in ahi. Tichuanin, hmar lama Jeroboama chuan a mipuite kha Jerusalem-ah biak inah Pathian be turin an kal ṭhin a. Mar lama Jeroboam leng channa noiya mite ho chun Jerusalem-ah Pathian houvin ache jiuvin ahi. Chutianga Jerusalem-a an kal ṭhin avangin an lal Jeroboama chuan, Jerusalem-ah Pathian be tura han kal a ngai tawh lo ve, tiin. Chua chu Jeroboam mite ho chun Jerusalem-a Pathian houva ache hi chu ama a, Jerusalem houin a Pathian houva nache talou diu ahi, atin ahi. Tichuanin Jerusalem-ah in kal a ngai tawh lo vang, tiin milem a siam a, sebawng no lem a siam a, pakhat chu Dan-ah a dah a, pakhat chu Bethel-ah a dah a. Chuphat chun hiche bawngno lim khat chu asem in, Dan khopi a khat akoi jin, khat kha. Bethel. Bethel a khat akoi in, hiche ho chu nahou diu ahi ati joh ahi. Tichuan Israel mipuite tan chuan puithiam a siamsak a, Jerusalem-ah kal a ngai tawh lo hei, in Pathian chu tiin milem a biaktir ta a ni. Hichea chu Israel mipite dinga chu thempu jong aman ama thu thua asem a, Jerusalem a nache u ngai talou, tua amaho thu thua naum diu ahi atipeh ahi. Chutiang ang chiah chuan tuna Ahaba pawh hian he Jeroboama sualna ang chiah kha rawn ti vein Israel mipuite chu milem biakna ah khan a hruai lut ta a ni. Hiche Jeroboam in abol bang banga chu Ahab lengpa jong hin abol a, Israel chate jouse chu apui koi ahi kit tan ahi. Tichuan Israel ram zawng zawng chu Baal biakna in a lo khat zo ta a. Chuphat a chu Israel gam jouse chu Baal houna ahung dim ahi tan ahi. Baal vong te bawlsanin a be ve ta mai a, tin Samari khua a Baal a in sakah chuan Baal tan maicham a siam a. Hiche Baal Pathen a chu adongin ahou tan ahi. Chutah le Samaria khua chun Baal dingin in asahpeh in, Baal ding chun maicham asemin ahi. Tin Ahaba chuan Aseri te a siam a, a hmaa Israel lal te zawng zawng aiin Ahaba chuan Lalpa Israel te Pathian tih thinrimna thil a ti nasa bik a. Chuteng tah le Ahab chun Asher asemin, ama Israel lengte ho jouse sangin Ahab chun Pakai Pathen, Israel te Pathen lunghanna thil tamtah abolin ahi. Chu lo thil sual pakhat lian deuh mai tih a la nei a. Thil gilou lentah khat jong abol kit in ahi. Chu chu enge tih chuan Joshua manga Jeriko kulh tihchim tawh Pathian anchhia a lawh tawh kha, tuman tung ding tawh lo tura a tih kha, a tung ding leh a ni. Chuteng tah le Jeriko kulhpi Pathen in Joshua mangcha a asuhset chu koimachan tungdoh kit talou dinga Pathen gaosap chu aman atungdoh kit in ahi. Chutiang sualna rapthlak tak mai chu Ahaba hian a ti ta a nih chu. Hitabang chonsetna gimnei tah chu leng Ahab chun abol ahi. Hetiang hian Ahaba sualna kha han khaikhawm ta ila. Hiche Ahab chonsetna chu ga khaikhawm leu hen. Lalpa mitmuhin thil ṭha lo tak a ti a ni. Pakai mitmun thil phalou tah abol in ahi. Jeroboam sualna ang kha a ti ve a. Jeroboam chonsetna bangin abol in. Ringlo mi Jezebel in nupui a nei a. Tahsan lou mite Jezebel chu jin anei jin. Baal chibai bukin maicham a siam a. Baal houin maicham asempeh in. Pathian khap tlat Jeriko a tung ding leh a. Pathen in akham Jeriko chu atungdoh kit in. Chutiang sual rapthlak tak a tih avang chuan Pathianin Israel ramah khan khua a tikheng ta a ni. Hitabanga chonsetna nasatah abol jeh a chu Pathen in Israel gam chu gamgo a akoi ahitan ahi. Heta tang hian unaute u, zir tur pawimawh tak kan nei a ni. Hichea kon hin jildoh ding hoitah inei uvin ahi. Thuthlung hlui hun laia kohhran kan tih chu Pathian kohhran chu Israel te kha an ni a. Thuthlung khang laia, thuthlung lui khang laia Pathen houbung dihtah chu Israel te chu ahiuvin. An lal te leh an mite mipui sualna avangin khua a lo kheng a nih kha. Chea chu alengte ho, alalte ho, mipi chonsetna jeh chun gam ago in apohkeh ahi. Chutiang chiah chuan tun kohhran, tun huna kohhran te chungah pawh hian Pathian duh loh zawng kan lo tih avangin kohhranah Thlarau Thianghlim ruah a sur lo thei tlat a ni. Hitabanga chu tua jong hi houbung sunga Pathen deilou ibol uva ahile, houbung sunga hitia hi go a Lhagao Theng ichan lou thei u ahi. Zanah hian in enfiah atan ka van duh tak em. Tuni jan hi ikikholchil diu kadei lheh jenge. Khaw hrang hrang atanga lo kal khawm te kan ni a. Kho chom chom a kona hung khom ihiuvin. Kan kohhran theuh kha han en let ta ila. I houbung sung cheu chu ve leu hen. Tin, zaninah hian he PMB member zawng zawng te leh member kohhran hrang hrang lo kal khawm te leh hruaitu te pawh in enfiah ila. Tuni jan hin member ho jouse jong, lamkai ho jouse jong kive chen leu hen. Kan kohhranah leh kan pawlah theuh te leh kan organization-ah theuh te hian Thlarau Thianghlim a sur nge khua a kheng? Hia chu i houbung sung cheu le i umnau kiloina organization ho jouse a hi Lhagao Theng um ham ahilouleh gamgo ham ti hi i het diu ahi. Chutianga khua a khen chuan enge thleng kan tih kha ei tur a awm lo a ni. Hichea chu gam agot teng tah le ipi lhung ham iti le neh ding umlou ahi. Kohhran chungah Thlarau Thianghlim khua a khen chuan Thlarau chaw a awm lo. Houbung sunga Lhagao lam gamgot tah mai le Lhagao ga umlou ahi. Pathian thusawitu speaker te pawn dar sa phungin thlantui luang zawih zawihin sermon mah sela mipui an muthlu vek thin. Pathen thusei ho jong ulsa lou pum pum in nasatah in sei jongle mipi aimu jiuvin ahi. Thlarau Thianghlim kohhrana ruah a sur lova khua a khen chuan kohhran chhung hi a nget thin a ni. Lhagao Theng a houbung sunga chu go aju louva ahile houbung sung hi ngeh in aneh ji ahi. Aw, hetiang hian kohhran a Thlarau Thianghlim khua a khen chuan hetiang hian a awm thin a. Hia chu houbung sunga hi gam gotna lhun ahile hitabang thil hi hung jin ahi. Pakhatna ah chuan Thlarau Thianghlim a tel lo chuan kohhran a buai thin. Hia Lhagao Theng hi houbung sunga umlou ahile houbung sung Kitomona um jin ahi. Thuneina inchuna te um thin. Thunei ding kichuna um jin ahi. Rorelna te a dik thin lo a ni. Thutan vaihom jong adih thei ji pon ahi. Ka testimony, ka experience tawite han sawi ka duh a. Testimony neo khat hin sei inge kati. Voi khat chu khaw pakhat ah pastor turin min sawm a. Khatvei chu kho khat a pastor dingin ei tem uvin. Mahse min sawmtu pa, min sawmtu kohhran te kha an buai a ni. Ei kou houbung te chu abuai uvin ahi. An kohhran chhungah khan party ang mai khan a awm a. Amaho houbung sunga chun party le chom chom dan in an um uvin. Lehlam lehlam khanin a indo a. Langkhat langkhat a chun tichun akido to uvin. Tichuan lehlam pang chuanin engtin nge an tih tih chuan. Langkhat ho chun iti abol uvam tile. Kohhran dangah kan lut mai dawnin mi hetianga kohhran buai a awm reng hian in awm em mai an lo ti a. Houbung danga i lut jeng diu ham, hitabang houbung buai a i um jing sang uva ahi ti uvin ahi. Lehlam pang chuan an thuneihna hmangin an lo pusit bawk a. Tia langkhat ho chun athuneina u mangchan langkhat ho chun ana musit uvin ahi. An buai em em mai, kohhran kha a keh darh lek lek a, an Thlarau Thianghlim a awm tawh lo a ni. Chua chun houbung sung chu akeh deh deh jengin Lhagao Theng aum tapon ahi. Tah chuanin kohhran member ho chuanin kan pastor thar tur hi lo thleng phawt sela, i lo nghak phawt ang, an lo ti a. Chua chun houbung member ho chun pastor ding pa hi hung lhung phot le ati uvin, ana ngah uvin ahi. Ani hi kan nghak phawt anga, eng vak a nih chuan loh chuan kan chhuak tho dawn nia, an lo ti a ni. Ama chu ngah doh u hite, ichom ahilou va ahile potdoh jeng taute tiu ahi. Tichuanin min lo nghak a. Tichun eina ngah tauvin ahi. Chuta ka va lut tur chu ka thiante hian heti hian min ti thin a ni. Tia chu ka ga lut ding chu ka loite hon hitin eiseipeh jin. Chutiang kohhran buai ah hian engati nge i luh duh a min ti a. Hitabang houbung buai a chu iti na ga lut nom ham eiti uvin. Kei pawn an buai tih ka hria, mahse an buaina tak kha ka luh a tulna chhan a ni ka ti a ni. Tia chu abuai uve ti chu ka he in, ipi jeh a buai u ham ti chu ka lut nomna jeh jong chu ahi le. Tah chuanin ka va lut ta a ni. Tichun ka ga lut tan. Tichuanin, inkhawm te kha a nung lo em em mai, ṭawngṭai te kha a awm ngai lo va, i biakin compound te kha a lo hnim lutuk a. Tichun taona mong mong a um poi, houbung kimvel ho chu hampa hampa jeng ana hi tan ahi. Kohhran kha a ro tlawk tlawk mai a, Thlarau Thianghlim chenchilhna awm lo a, inkhawm pawh kha an that, an tlem te chauh kha an ti tawh a, engmah kha an ti tawh, activity reng reng pawh an nei tawh lo a ni. Houbung chu agot cheh chuh jengin Lhagao Theng jong anei tapouvin ahi. Tah chuan ka va lut a, biakin ah ka va lut a, ka ṭawngṭai a, Pathian hnenah ka theitawpin ka ṭawngṭai a. Houin sunga chun ka ga lut in theitawp sun taona ka mang tan ahi. Kha kohhran siamṭhatna atan khan member in ah te ka leng a, eng eng emaw ka va te ka va kawm vel chuang lo. Tia chun houbung siamṭhatna ding chun in tin ah chun ka ga che in ka tao vang ka tao deh pon ahi. Ka tih thei awm chhun chu biakin ah ka lut a, ka ṭawngṭai ngat ngat mai. Ka bol thei um chhun chu houin sunga tao tao jeng chu ahi tan ahi. Pathian Thlarau Thianghlimin na a rawn thawk a, upa ho te a rawn kal ṭan ta a. Pathen Lhagao Theng in na atong in houbung upa ho chu ahung pan tauvin ahi. Tichuan zawi zawiin Pathian min kaihruai zel a, tunah chuan chu kohhran chu kohhran inrem takah a lo chhuak ta a ni. Pathen in ol ol in eihin mangchan hiche houbung chu tun houbung hing tah ahi tan ahi. Mahse, Pathian thudik zawk ka hriat avangin ka chhuahsan ta. Ahinla Pathen thudih joh kahet jeh chun kadalha tan ahi. Awle, ka sawi duh chu kohhrana Thlarau Thianghlim a chen tawh lova, tuna ruah sur lo khawkheng ang maia kohhran hi a ro tawh chuan kohhranah hian inrem lohna buaina a lo chhuak vat ṭhin. Hia chu houbung sunga Lhagao Theng um lou ahile, houbung sung hi boina um ji ahi. Khawtina kohhran hote leh he Churachandpur chhehvel zawng zawnga Adventist kohhran zawng zawng te i en ve ila, kan kohhranah hian ruah sur nge khua kheng? Hia chu eiho houbung jouse hi kihe leu hen, i houbung sung uva hi go ju am ahilou le leipoh keh am ti hi ihet ding u ahi. Vawiina kohhranah chauh lo pawh kan mimal nunah hian Thlarau Thianghlim ruah sur nge kan nun hi a ro ngawih ngawih khawkheng nun kan nei zawk le? Chuteng tahle mimal nuna jong hi Lhagao Theng a idem u ham ahilou le gamgo tabanga chu go cheh chu jeng ihi uvem? Zan hi kohhran member chauh te ni lovin, pastor te leh church elder te leh vawiina PMB hruaitu kan safai mai hian Thianghlim kan khat nge kan ro tih hi inenfiah tlang zanin ka sawm duh che u. Hia chun lamkai ho jouse, pastor ho, evangelist ho, member ho jouse hi Lhagao Theng a i dim u hinam ti hi ka doh nom u ahi e. A pahnihna chun kohhran a khuh khelna Thlarau Thianghlim a awm loh chuan kohhran inkhawm a nung thei lo. Hia chu a nina chun Lhagao Theng hi houbung sunga um lou ahile kikhop jong a nom pon ahi. Zaitui te hian tumin han bei thin mah ila unaute, a zaitui tak tak thei lo. Lasa nom tah a sa dingin kigo ji jong leu hen, a tui tah tah thei ji pon ahi. Biakin ropui tak mai, church building te, music instrument leh engkim mai nei changtlung vek mah ila, Thlarau Thianghlim a awm loh chuan kohhran dik a ni thei lo. Building len tah tah nei u tivin, music hoi tah tah um henlang hijongle, Lhagao Theng um lou ahile, ima ahi chom deh pon ahi. Vawiin hian biakin ṭha nei lo mah ila, music instrument leh engkim mai hi nei changtlung lo mah ila, Thlarau Thianghlim a awm chuan kut beng ringawt pawh hian tui takin a zai thei. Hallelujah. Houin nei hijong leu hen, music nei hijong leu hen, Lhagao Theng a i dim uva ahile, kut beng jeng seh a jong hi kikhop nom tah a kikhop thei diu ahi. Kohhran hoten kan mamawh ber chu tun hunah hian Thlarau Thianghlim a ni. Hia chu houbung te i ngaichat pen u chu Lhagao Theng ahi. Nizanah khan thuhriltu Pu Rizana khan a rawn sawi kha ka duh em em. Tun hun Isua Krista kan lo nghah a, Isua lo kal tur kan lo nghah hunah hian kan mamawh ber chu Thlarau a khah hi a ni a. Hia hi Pu Richard in a sei tabang chun, tu hi Lhagao Theng a i dim uva, Pakai Jesu Christa hung kit ding chu i ngah phat u ahi, ti chun ka lungthim a la lheh jing ahi. Tin, kohhran a Thlarau Thianghlim a awm loh chuan rorelna a mumal lo va, mi an phunchiar thin a ni. Houbung sunga Lhagao Theng um lou ahile thutanna kicheh pon, tele mi hi a phun doh uvin ahi. A phunchiar ho lah hi buaithlak deuh mai chu, mahni chauh a phun an tum lo, mi phunpui tur an zawng a. Hitia phun phun ho jong a buaina tah chu, ama phun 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 le pha ding ahin, phunpi ding mi jong kihol kit nalai ve. Tin, kohhran a phunchiar ho reng reng hi mak deuh mai chu, kohhran tana tangkai vak em em lem lo, engemaw vel nikhua kum khat a vawi hnih khat vel a inkhawm thin hi an phun peih duh viau leh nghal. Houbung sunga phun phun ho hi a tam, a lhangpi khat in, houbung a dinga phachom behseh lou kum khat le khat vei ni vei ham khat hung kikhom ji ho ahi jiuvin ahi. Kohhran ah hian khatiang tawk phunchiar leh rorel dan leh kohhran kal dan a lo lawm lo tawk hi chu an awm ve hrim hrim bawk a. Houbung tin changa hitabanga hi kivaihomna a lunglhai thei lou, phun phun jeng hi um um jeng ahi. Amaherawhchu zanah hian chutiang phunchiar te zingah chuan kan tel loh Lalpan a duh a ni. Hia chu tuni jana hi Pathen hitabanga phun ho lah a pang lou dinga chu Pathen in eidei u ahi. A tlangpui thuin nu ho hi pa ho ai chuan an phunchiar peih deuh a. A lhangpi chun, numei ho hi pasal ho sangin a phun nom uvin ahi. Nu ho hi mak deuh mai chu maw. Bible chang verse khat pawh by heart thei miah lo hian an thenawm nu te nen an inhauhna thu leh hla zawng zawng hi an sawi chhuak leh vek thei. Nute hi Bible chang sentence khat jong chinpha thei lou ho chun, a inkom te ho toh kinah nau chu sot tah tah ahe thei in ahi. Voi khat pawh kohhran member pakhat a rawn leng a. Khatvei chu houbung member chu ahung kholai leng in. An thenawm nu nena an ramri chungchanga an inhnialna leh an inhauhna thu zawng zawng kha pakhat mah hmaih lovin min rawn hrilh leh vek a. Hia chu a inkom te gamgi inmun, gamgi chungchang thu chu khatcha haimil louvin eihil thei soh kei in ahi. Mahse chu nu chu Bible chang pakhat a by heart thei miah bawk si lo va. Bible chang khatcha jong hekit pon ahi. Vawiin hian a ni lo lamah hian kan rilru te a chak fu a. Eiho hi ahi lou lou lama hi lungthim u ahat in ahi. Engvang nge tih chuanin Setana hian min hmang thin a ni. Ipi jeh ham itile Satan manchah ahi jiuvin ahi. Chuvangin, vawiin hian kohhrana thlarau khua kheng em, kan chhungkua te in en ila, kan mimal nun theuh te in en a, hruaitu leh kan zavai vawiin lo kal zawng zawng te hi in enfiahin, kan thlarau nun hi a hnawng nge a ro tih hi in enfiah. Hia chu iboncha keiuva lamkai mipi koi hijongleu hen, i lhagao hinkho hi i kivet chil u angai jin ahi. Tin thlarau, kohhranah Thlarau Thianghlim a awm loh chuan thlarau bo veina a awm lo. Hia chu houbung sunga Lhagao Theng um lou ahile, lhagao mangthai ding ho pohnatna akinei thei pon ahi. Zanah hianin hetiang anga thlarau khawkheng, kohhran ro, mimal nun ro, chhungkaw nun ro kan nih hi unaute, a hlauhawm lutuk a, chutiang kan nih loh nan zanah in enfiah u. Hia chu insung gocheh chu, houbung gocheh chu, mimal nun gocheh chu ihiuva ahile, tuni jana ikigel phat diu kadei ahi sopite ho. Chu sualna avang chuan kha Ahaba sualna, he sualna avang hian kan kohhranah khua a khengin harsatna a thleng mek thei a ni tih hi kan. Hichea chu Ahab banga chonsetna jeh a ihoubung sung u, ikhosung uva gotna hung lhung thei ti het u ngai jin ahi. Amaherawhchu zanah hianin he khawkheng rapthlak tak mai hun lai hianin Pathian ṭih tlattu, Baal be ve duh miah lo, Pathian dan leh thupek te zawm tlattu mi pakhat a awm a. Ahinla hitabanga kel a lha a gam agot vang chun, Baal masanga kun khalou hel, mi phatah, lungchang neitah mi khat aum in ahi. Chu chu zawlnei Elija a ni. Hiche chu koi ham itile themgao Elija ahi. He zawlnei Elija hi zawlnei dang zawng zawng kha Jezebel-in a that a, a that zo vek tawh a. Amah chauh hi a dam tawh a. Hiche Jezebel chun adang jouse chu athat in ama bouseh ahinga ahi. Tichuan heti hian Lalpa chuan a thu awitu, a dan zawmtu chu kha ṭamna leh kha khawkheng leh ei tur awm loh hun lai khan Pathianin a thupek zawmtu chu a ngaihsak tlat a ni. Pathen in hitabang gamgotna neh ding umlouna hijongle, Pathen in adan thu juiya, athupeh nit ho chu Pathen in aumna ding asempeh in ahing hoi in ahi. Zan hi nang leh kei pawh hi Pathian thu kan awi tlat a, a dan kan zawm a, a thupek te kan awi a, zawlnei thurawn te kan zawm ṭha a nih chuan harsatna leh manganna hi kan chhehvelah lo thleng mah se Pathianin min ngaihsak dawn. Hallelujah. Eiho jong hi Pathen thu banga i um uva, Pathen thupeh i jui uva, achondan i jui uva ahile hahsatna tamtah hung lhung jongle Pathen in eihing hoi ding u ahi. Hetiang hian Pathian thu zawlnei Elija hnenah lo thleng a. Hiti hin Pathen chun Elija koma thu ahin seiyin. Heta ta hi chhuak la, khawchhak lam panin kal la, Jordan bula Kerith luiah han biru rawh, tiin Pathian. Hiche a kon hin kipatdoh in lang, Jordan lui galkai in lang, Kerith, Cherith iti uvin na. Lui a chun ga kisel tan, atin ahi. Chutah chuan nangmah chawm turin choak thu ka pe tawh, a ti ni. Hichea chu nangma vah dingin vangah thu ka pe tan ahi, atin ahi. Pathian pawh hi choak kher kher han tlan hi aw ka ti a. Pathen jong hiche vangah khal khal chu aga lhen chu dang ahi. Choak chu kan hriat angin saṭawp, sabawlhlawh, saṭawih uih pawh ei pawt, ei duh vek mai a ni a. Hiche vangah chun sa a ui ui na, a theng lou ho aneh ahi. Tlema sava thianghlim deuh te han thlan awm, choak ber kher han thlan pawh hi aw ka ti a ni. Vachal a jong a theng lom chu lheng le kilom ahin, hiche vangah khal khal lhen ahi. Mahse, hetah hian enge lo lang tih chuan Pathian thiltihtheih zia, rannung zawng zawng te pawh hi a thuhnuai a mi vek an nih zia Pathian a tilang a ni. Hallelujah. Hia chu Pathen in ipi vetsah em tile thilbol theina, gancha ho jouse chunga jong thunei ahi ti hi aman hiche hi atahlang ahi. Israel ram zawng zawng chu ruah a sur tawh loh vangin lui zawng zawng a kang chat vek a, mahse Elija in tur Pathianin lui pakhat a lo ruahman sak a ni. Israel gam jouse chu agot tah jeh chun tui aum tapon, vadung tui akang tan, ahinla Elija ding chun Pathen in tui don ding apen ahi. Zanah hian he thu atang hianin harsat manganna lo thleng mah sela, Pathian thupek kan zawm a, Elija anga kan rinawm tlat chuan Pathianin min ngaihsak dawn a ni. Hallelujah. Hia chu eiho jong Pathen thu bang chet a i um uva, i tahsan uva, thupeh i nit uva ahile, hahsat gentheina hung lhung jongle, Elija banga Pathen in eihing hoi ding u ahi. Chanchin Ṭha Mathai bung 6 chang 22 ah khan, a ram leh a felna zawng hmasa ula, tichuan chung zawng zawng chu a pek belhchhah ang che u tih kan hmu a ni. Matthew bung 6 chang 33 chu i sim a ahile, a gam le chonphatna chu hol masa un, chutile adang jong na kipeh be diu ahi, atin ahi. Tichuanin, Chu grep lui chu a lo kangchat leh ta. Hiche chariot vadung chu akang tan ahi. Pathian thu Elijah hnenah lo thleng leh a. Pathen thu Elijah koma chun ahung lhung kit tan. Tho la, Zidon rama Zarephath khuaah kal la, chutah chuan awm rawh, ngai teh, a chawm tur chein meithai pakhat thu ka pe tawh e, tiin. Kithoudoh in lang, Zidon gama Zarephath khoa che tan, chea chun nangma chom dingin, nangma vah dingin meithai nu khat thu ka pe tan ahi. Pathian hi a timang, a tibuaithlak thin ka tih chu. Mipa awmna chhungkua, chhungkaw hlun deuh te thlan awm a nia, meithai a ti reng. Pathen hi kidang tah ahi ka tina khat chu, mipa umna insung khat lheng le kilom ahi, meithai khal khal a lhen kit ahi. Tah chun Elijah chu a va kal a, chu meithai chu a va hmuh veleh chuan, "Ka pi, tui min lo suah teh," a ti. Hiche Elijah jong chu a va che tan, meithai nu koma chu a mu mu chun, "Hepi, tui nei hin sohpeh in," ati kit in ahi. Chu meithai nu chu mangbawng zang takin tui suah tur chun a kal ta a. Tichun, meithai nu chu gangtah in tui chu adotpeh tan. "Chhang pawh, chhang pawh," ati ni. "Changlhah jong, changlhah jong," ati kit in ahi. A zat thei lo ve tiro maw. Jachat lam jong helou hile akilom in ahi. Elijah hi mikhual zat thei lo ve tak a ni. Elijah hi khualjin jachat thei lo tak akilom in ahi. Kei pawh hei ka rawn kal, ka rawn kal mai a, ka zat thei lo sawt riauin ka hria. Kei jong ka hung, ka hung in jachat thei lo tak akilom dan ahi. Tah chuanin chu meithai te chuan, "Chhang kan nei lo, chhang kan nei lo. Hei, vei khat te kan nei a, chu chu sariak um tlem te kan nei bawk a, chu chu kan kang anga, kan nufa in kan ei anga, kan thi mai ang," a lo ti. Athusim chu hesoh kei uvin. Ahile, changlhah ka nei pouve, changlhah ka nei pouve. Changlhah lhon khat bouseh aumin, thao themkhat toh ka nei uve. Hiche ka nucha lhon ti ham, picha ti ham. Ka kikan lhon a, ka neh lhon a, ka thi lhon ding ahitai je, ana ti in ahi. Tah chuan zawlnei chuan, "Ran la phawt mai rawh, ka lo ei phawt ange," a ti. Hijeh chun themgao pa chun, "Hin la jengin, nangni neh ding chu hin la jengin, ne jeng kate," ati tan ahi. Tichuan chu meithai thinlungah chuan Pathian in a thawk a, "He pa hi mi mai mai ni lo ang, a kawng ei kan siamsak hmasa teh ang," a ti ta. Hijeh chun Pathen in hiche meithai nu lungthim a thu aseiyin, "Hichepa hi mi mai mai hi ponte," atin, ama neh ding khel chu anehsah tan ahi. Tichuan a chhangphut chu a siam a, Elijah hnenah chuan a rawn pe a, Elijah chuan mal a sawm a, a lo ei ta a ni. Tichun Elijah chun aneh ding kon chun phatthei aboh in ane tan ahi. Tichuan meithai nu chhangphut bel te leh a sariak um te chu a pung hluai chuang lo a ni. Chua chun athao bom le changlhah chu tamtah ahung um deh pon ahi. Mahse, pung hluai lo mahse, a neih chhun kha a kang thei lo a ni. Hallelujah. Tamtah um hih jongle, athil nei chu akang deh pon ahi, ati. Hausakna kan tih hi unaute u, neih teuh a ni lo va, kan neih sa kang thei lo hi a ni zawk. Hallelujah. Hausakna itiu hi tamtah val hen hun a nei chu ahipon, kang lou hela neh chu hausakna ahi. Amen. Tichuanin chu meithai nu chhangphut bel leh a sariak chu kang thei lo va, ṭam harsatna khan an chhungkua te chuan an ṭam ta lo a nih chu. Hijeh chun Pathen hiche meithai nu thao le changlhah chu phatthei aboh in, akang thei tapon, kelhah sung chun kihinsona anei tauvin ahi. Unaute u, heta tanga zir tur pawimawh tak kan neih chu, Lalpa tana a rawngbawltute leh a rawngbawlna atante a, kohrana Pathian rawngbawlna atana ui miah lova thinlung leh tih takzeta phal taka kan pek hi Pathian mal a sawm thin. Hallelujah. Hijeh chun Pathen a dinga kiphatthemsah a ipehdoh ji ho hi Pathen in phatthei aboh ji ahi. Vawiin ah hianin i neih sum leh pai kha Pathianin a ram zau nan a rawngbawlna atan a duh a ni. Hijeh tunia hi nanei nasum le pai chu gam keh-etna dinga Pathen in adei ahi. Vawiin ah he PMB a lo chak nan te, rawng a bawl theih nan te, mi evangelist tam tak a rawih theih nan te hian Lalpan i sum leh pai kha a mamawh a ni. Tunia hi gamsunga machal theina ding le PMB ahat theina ding, lhagao mangthai huhdoh theina dinga hi, kati henu. Pathen in isum le ipai u hi angaichat ahi. Chutianga phal taka petute chu ani Lalpan a hmangaih ṭhin ni. Tabang tah a kiphal thengsel a pedoh jeh ho chu hi Pathen in angaisang chu. Tichuan, chu meithai nu hnenah rei tak a awm hnuah chuan. Meithai nu koma sot tah a um nungin. Ni khat chu meithai nu fapa chu nat lawkna awm miah lovin a thi thut mai a. Hiche meithai nu chapa chu kiging lou helin ti mai ute, athi kit tai. A vanduaithlak ro maw, Elija tan khan a nuam duh lo ngawtin a rinawm a ni. Elija dinga chu thil nom lou tah hi ding ahi. Nangmah vang hi ni hrep lo maw, ka fapa thi hi le, a ti te pawh a rilru khan a ti mai thei ni maw. Meithai nu chu nang jeh a ka chapa thi ahi, a ti lou mai thei ahi. Tah chuan Elija hnenah chuan a fapa thi thu chu a report ta a. Chua chun Elija koma chun chapa thi chu aga report ta. Tichuan a fapa chu a pawm chho a, inchungah a lawn chhohpui a, Pathian hnenah a ṭawngṭai ta a. Chua chun chapa chu inchungah chun a pom tou ve, Pathen koma chun aga tao tan ahi. Tichuan Pathian Elija ṭawngṭaina chu chhangin naupang nunna chu a rawn pe let leh ta, naupang chu a lo dam leh ta. Tichun Pathen ataona chu asangin naosen chu ahung dam kit tan. Anu koma aga pe kit tan ahi. Chuveleh chuan meithai nu chuan, "Tunah zet chuan Pathian mi i nih ka hre ta," a lo ti. Hichea kon chun meithai nu chun, "Tuin vang Pathen mi tah nahi ti ken ka he tai," ati tan ahi. Vawiinah hian miten eng angin nge min hmuh ve le kei hi? Tunia hi mite hon eiho hi itobang mi a eimu ham? Keini chu Pathian mi kan nih zia te hi han insawi ṭhin mai la, min an awih hlei thei lo va. Eiho chu Pathen mi kahi tin kisei sei jongle min eitahsan ji pouve. Mite chu insawi lo mah se an che zia khan Pathian mi a nih a lang ṭhin. Mi chu ama le ama kiphong hih jongle aumdan a Pathen mi ahi ti chu min ahet ji ahi. Vawikhat chu motor-ah kan chuang a. Khatvei chu gari chungah ka tou ve. Bus sei deuh mai, bus lian deuh mai hi a ni a. Tah chuan mi pahnih, pastor pahnih kha kan chuang a, a hma seat-ah khan. Bus sau tah khat ahin, masang langa chun pastor ni ka tou ve. Tichuan, a dang zawng zawng, seat dang zawng zawng te chu vai, ti chu Muslim vekin an chuang a ni. Seat dang jouse chu Muslim ho jeng seh ahi ve. Tichuan kan chhuak a, khaw hla tak zin tur khan kan chhuak ta. Tichun ka kipat doh tauvin, gamla tah zin ding chun ka che tauvin ahi. Tichuanin highway motor kawngpui zau tak kan tlan lai khanin, thawklehkhatah khan kan motor bus hmalam ke kha puak ta, tichuan kawng sirah khan kan tlan ta, tikhan kan accident tep a, kan tlan liam hmain kan brake thei a ni. Tia chun ka gari tounau chu keng apohkeh in, tichun ka lhai le le in accident ding chan in ka ga ding thei ham ham uvin ahi. Tah chuanin kan chuanpuite ho, Muslim ho chu an au chiam mai, an hlau lutuk kha an rak nasa a ni. Tia chun Pangal Muslim ho chu kichat thei dan chu apeng tauvin ahi. Tah chuanin a motor ke chu an thlak a, tikhanin engkim an siam fel a, kan kal leh ta. Tichun akeng chu asem phauvin ka che kit tauvin ahi. Tichuan zan dar 3, zing lam dar 3 velah khanin kan driver kha a muthlu ta. Tichun zingkah lam pung 3 vel chun driver chu amuthlu tan ahi. Tichuan a side lo lamah khan a tlan ta, kawngpui hetia englo pawnah khan a tlan chhuak ta. Tichuan chirhdiak thuk tawk maiah khan a ke pil bawk khan chirhdiak an tlan lut ta. Tichun ama side lo lamah chun alhai lha tan, bon lhoh lah chun atang den tan ahi. Kha chirhdiak bak thuk tak lo awm lo sela chuan kan tlan liam dawn ni, tlang sang tak kha ni. Hiche bon lhoh chu ana um lou hile, amol pang langa chu ka lhai lha diu ahi. Chuveleh chuan kan chuanpui ho chuan rak leh chiam mai a ni. Chua kon chun ka toupi ho chu ajam tauvin ahi. Chutah chuan ka thinlunga Pathian thu lo thleng nghal chu enge tih chuan. Chua ka lungthima Pathian thu hung chu ipi ham tile. Lalpa ṭihtu chu an velah Lalpa vantirhkohte an awm chilh a, a chhanhim ṭhin tih kha ka thinlunga lo thleng nghal a ni. Pakai gingte chu Pakai vantilte hon aveng jiuvin ahuhhing jiuvin ti chu hung. Tah chuanin an chhuak, an chhuak a, tichuan chung mi Muslim ho chuanin min an en khan, kan awm dan aṭang khan, "E, he mite hi Pathian rawngbawltute an ni ang a," tih kha min hmu ta, min hrethiam ta. Chua chu Muslim ho chu in ve tauvin ahile, "E, amani Pathian mite hinte," ti tauvin ahi. Anmahni vang hi ni ang a, heti kan him a, an ti ta ni chu. Amani jeh a hi i bit u hinte ti tauvin ahi. Vawiin ah hian Pathian thuawitu mi pakhat avang hian mi tam tak te hi unaute kan him phah thei a ni. Tunia hi Pathian thu phatah a jui mi khat jeh a hi bon uva i dam thei u ahi. Vawiin ah hian Elija pawh hi he meithai nu hian Pathian mi i ni tih ka lo hre ta a ti ang hian. Chua meithai nu in nang hi Pathian mi nahi ti Kahetai tia, ati bang ahi. Vawiin hian nang leh kei pawh hi kan kalna hmun apiang, kan khawi hmunah pawh kal ila, kan nungchang leh kan ṭawng danah te, kan chet danah te hian miten Pathian mi a ni min tih theihna turin kan nun a pawimawh a ni. Hoilai mun a che jong leu hen, mihon Pathen mite mong mong ahi ti chu i het theina diuva, i chon dan, i khan dan, i um dan jouse hi a kikhel angai jin ahi. Tichuanin, chutia Elija chu meithainu ina a um laiin a hnenah Pathian thu a lo thleng leh a. Tichun Elija chu a koma um laiin Pathen thu ahung lhung kit e. Hetiang hian Lalte pakhatna bung 18 chang 1-ah khan kan hmu a ni. Lengte khatna bung 18 chang 1 a i mu uvin ahi. A kum 3 kumah chuan Lalpa thu Elija hnenah a lo thleng a. Pakai thu chu Elija koma a kum thumna chun ahung lhung in. Va kal la, Ahaba hnenah va inlan rawh, tichuan lei chungah hian ruah a rawn surtir dawn e, tiin. Gachen lang Ahab koma chun gasei, leiset chunga hi go kajuhsah kit ding ahi kati, ati. Helaiah hian Pathianin lei chungah ruah ka rawn surtir dawn ti mah sela. Hiche lai hin Pathen leiset chunga go kajuhsah ding ahi ti jongle. Zawlnei Elija hnenah hian Pathianin tih tur a tuk a. Themgao Elija koma hin Pathen in bol ding apen ahi. Chu Elija in a tih tur chu huaisen taka a tih chuan Pathian malsawmna lo thlengin ruah a rawn sur dawn a ni. Hichea chu Elija chun abol ding lom chu hangsan tah a abol a le, chule chun go hung ju pan ding. Tichuan indona ropui an buatsaih dawn ta a. Chea chun kidona loupi tah khat agong tauvin ahi. Elija chu Ahaba hnenah chuan a va kal a, Ahaba in a lo hmuh veleh chuan, "Nang hi maw Israel fate timangangtu pa chu?" a lo ti a. Tichun Elija chu agache tan Ahab koma chun, Ahab in amu phat chun, "Nang hi Israel mite sugenthei chu nahi em?" atin ahi. Elija chuan huaisen takin, "Nangmah hi ni alawm," a lo ti. Elija chun lengpa koma chun, "Nang joh nahi," ana ti kit in ahi. Tah chuan Elija chuan, "Tu Pathian nge dik, Baal Pathian nge dik a, Jehova Pathian tu nge dik zawk tih hi kan entir theihna turin indona, intihsiakna kan bei ang," a ti ta a ni. Chea chun hiche Elija chun, "Jehova Pathen hi dih joh ham, Baal Pathen dih joh ham, hia chu i kiteh diu hi, kidona khat i sem diu ahi," ati tan ahi. Tichuan Elija chuan Israel mipuite hnenah chuan heti hian a ti ta a. Tichun Elija kitipa chun Israel mite koma hitin asei tan. Tin, Elija chuan mipui ho zawng zawng chu a va hnaih a. Tichun mipi koma chun Elija agache in. Tuilai rapin engchen nge in awm dawn? Alang alanga panna mumal umlouva ichan gei na um diu ham? Lalpa chu Pathian a nih chuan amah chu zui ula. Pakai chu Pathen ahile ama nung chu jui un lang. Baala leh ama, Baala chu a Pathian a nih chuan amah chu zui rawh u. Baal kitipa chu Pathen ahile Baal nung chu jui jeng tauvin. A ti a. Atin. Mipuite chuan kam khat mahin an chhang lo, a ti. Mipi ho chun kam khat chan jong adonbut pouve. Mipuite chu tuilai rapin an awm a, tu nge Pathian dik zawk, Jehova nge Baala tih kha an hre tawh lo va, tuilai rapin an awm a ni. Mipi ho chu hoilam joh a um ding ham ti chu hechen louvin, thulhuhna sem thei louvin aum uvin ahi. Chutah chuan Elija chuan, "Baal puithiamte rawn thawh chhuak rawh u le," tiin a cho ta a ni. Chea chun Elija chun, Baal thempu chu hung potdoh tauvin tin acho tan ahi. Tichuan kan intihsiak anga, maicham kan siam a, halral thilhlan kan buatsaih anga, mei a rawn chhangtu zawk zawk chu Pathian dik a ni ang, a ti ta. I kitep ding u, hiche maicham i sem ding u, meikong kou lha thei thei chu ahat ihi ding u ahi, ati tauvin ahi. Tah chuanin, Baal puithiamte chu a rawn thawk chhuakin mi 450 an rawn thawk chhuak a, tichuan thu an intiam ta a, Baala hi a lo dik zawk a nih chuan min that anga, Jehova hi a lo dik zawk a nih chuan nangni pawh ka that dawn cheu tiin thu an intiam ta a ni. Chea chu Baal adih ahile, Baal in kei nei that ding u. Jehovah Pathen dih ahile, kei Baal ka that ding ti chun akitem to tauvin ahi. Tichuan hetiang hian a sawi a. Hiti hin asei tan. Nangni in Pathian hming chu lam ula, kei pawhin ka Pathian hming chu ka lam ang a. Nahon jong na Pathen min u chu kouvin lang, kei jong ka Pathen chu kouving kati. Tichuan mei a rawn chhangtu Pathian apiang chu Pathian ni rawh se, a ti a. Hichu mei a eihou pen pen Pathen chu Pathen hing hihen. Mipui zawng zawng te chuan a dik alawm an ti a ni. Chuteng tahle mipi ho chun, hiche nasei u chu adih e, ati tauvin ahi. Chutiang chuanin Baal mipuite leh Baal puithiamte nen chuan Pathian dik hretu hi intihsiakna chu an bei ta a ni. Tichun, hiche Baal mipite ho toh, thempute ho toh chun Pathen a koi joh ding ham ti kitetna ding chun asem ta. Tah chuan Baal puithiamte chuan maicham an siam a, an maicham siamah chuan bawng chu an talh a. Tichun Baal themgao ho chun maicham asem uvin, bawng chu athat uvin. Hetiang hian Bible-in min hrilh a ni. Tin Bible in eihil uvin ahi. Bawngpa an puan chu an la a, an buatsaih a. Tichun bawng chu abou tauvin maicham a. Aw Baal, min han chhang rawh khai tiin zing atangin chhun thlengin Baal-a hming chu an lam a. Baal, ka taonau neisanpeh un atin jingkah a konin sun chan gei chu amin akou uvin ahi. Nimahsela riva reng reng chhangtu reng reng a awm hek lo. Ahinla imacha mong mong adonbut aumpon ahi. Maicham an siam bulah chuan an zuang, an zuang a ni. Tichun maicham asemnau kom lah chun akichom, kichom jeng uvin ahi. Tah chuanin Elija chuanin, in Pathian chu a lo muhil a niang, a ni lo pawn a kal bo a niang, in la au ring tawk lo a ni, au leh nasa rawh u, an ti, an ti el vel a. Hijeh chun Elija chun na Pathen u chu imu nalai hinte, ha kouvin, kouvin, kouvin atipeh nalai in ahi. Tichuan an zuang a, taksa te chu an zai thi a, chu maicham bulah chuan an zuang, an zuang mai, an au, an au mai, aw chhang thungin an au ta a nih chu. Hichu maicham vel a chun akichom, kichom in atahsa ho ajih keh uvin, akou, akou jeng uvin ahi. Mahse chhangtu reng reng a awm ta lo. Ahinla donbut aw mong mong aum tapon ahi. Tah chuan Elija chuan le ka hun a thleng ve ta a ti a. Tichun Elija chun, he kei phat ahung lhung tai ti tan. Maicham a siam a. Maicham chu asem tan. A chungah bawng chu a dah a. Bawng chu akoi kit tan. An ṭawngṭai ta a ni. Tichun atao tan ahi. Hetiang hian a ṭawngṭai a. Hiti hin atao tan ahi. Tlai lam inthawi hun lai chuan a ti, heti hi a ni a. Nilhah lang gan kithoi hun phat ahi. Zawlnei Elija chuan a va pan hnai a. Zawlnei themgao, kati. Themgao Elija chun aga nai tan. Aw Lalpa, Abraham-a te, Isaka te, Israel te Pathian. Aw Pakai, Abraham Pathen, Isak, Jakob Pathen. Nang hi Israel rama Pathian i nih leh. Nang hi Israel gama Pathen nahi ti. Kei hi i chhiahhlawh ka ni a. Kei hi nasohpa kahi e. Heng zawng zawng hi nangma thu a ti ka nih vawiinah hian hre hlawm rawh se. Hiti ho thil ho jouse hi nangma mina kabol ahi ti mihon heu. Min lo ngaihthlak sak la. Neina ngailhah peh in la. Heng mipuite hian. Hiche mipi ho hi. Nang Lalpa hi Pathian i ni a. He nang Pakai Pathen hi Pathen nahi. An thinlungte i lamlet tir leh ta a ni tih hi. Alungthim ho chu hung kile kit tai ti hi. An lo hriat theihna turin. Ahet theina diuvin. Min ngaihthlak sak ang che, a ti a. Ka taona hi nei ngailhah peh in ati. Tin, Lalpa mei chu a lo tla a. Tichun vana mei chu ahung lhung a. Halral thilhlan thingte, lungte, vaivutte chu a kang ral a. A laia a laikhuara tuite chu a hip kang ta vek a ni. Tichun thil maicham thil kitoh ho, thing ho, som ho jouse akang, akachai in, tui vei jong chu, tui kisan jong chu amang tan ahi. Chuveleh chuan Israel mipui lo thlir thup te chuan. Chutah chun Israel mipi ana ve ho jouse chun. Lalpa chu an hriat chian tak avangin an bawkkhup ta a. Tichun Pakai Pathen chu ahet chen phat u chun abohkhup tauvin ahi. Lalpa hi a lo ni Pathian chu. Pakai kitipa hi Pathen ahi. Lalpa hi a lo ni Pathian chu. Pakai ahi Pathen chu. Tiin Pathian dik chu an rawn fak ta a ni. Hallelujah. Tichun Pathen dihtah chu avahchoi tauvin ahi. Tichuanin Pathian dik an rawn hre chiang ta a, Elisa chuan Baal mi puithiamte chu a hruai a, a that ta vek a ni. Tichun Pathen dih chu ahe chen tauvin, Elija chun Baal themgao ho chu apuiyin athat tan ahi. Tichuan Israel ram pumpui mai milem biakna, Baal biakna a lo tlu zo tawh chu, mi huaisen Elija in a nunna a thah hmangin Lalpan mal a sawm a, Israel ram zawng zawng te chu Pathian Jehova lamah an lo hawi kir leh ta. Hallelujah. Hilai a chun Israel gam pumpi Baal Pathen houna dimset chu Pathen a dinga mi hangsan khat jeh chun Pathen dihtah chu hung kimu thei kit tan ahi. Unaute u, Elija hianin ephod a ti ve lo va. Sopite ho, Elija hi ephod jong abol pon ahi. Bible study pawh pe lo. Bible study jong ape pon ahi. Home crusade pawh ti ve lo. Home crusade jong abol pon ahi. Cottage meeting ti vel pawh ti ve lo. Cottage meeting jong abol pon ahi. Mahse, enge a tih? Ipi ham abol chu? Pathian thu a zawm a ni. Hallelujah. Pathian thu azom ahi. Vawiinah hian thu tam tak sawi aiin kan nungchang hi a ring zawk a ni. Hijeh chun tunia thu tamtah sei sanga i lungthim u hi ging jo ahi. Vawiinah hianin Elija khan Israel ram pumpui mai Pathian dik lama lo hawi kir leh theih nan Pathen henga mite kiheina dinga chu, ahinkho chu Pathen a alhandoh ahi. Israel rama mi tamtak te hoi kir theihna khan Lalpan mi pakhat chauh a hman chuan a tawk lutuk a ni. Hia chu Israel gam pumpia mi jouse hung kile kit thei dinga chu Pathen in mi khat bouseh jong aman thei. Unau, zan lo kal khawm te hi mi engzat nge kan nih ang le, mi 200 vel kan ni tho maw? Tuni jan a hung hoi mi ijat hiuva, mi 200 val hiuvin ahi. Zan a ka lo kal khawm kan zavai vel hian Elija ang hian Pathian thu hi sawmin nunpui ngat ila chuan he ram pumpui mai hi kan au chim vek tawh. Tuni jan hi eihon Elija bang hi phatah in Pathen thu bang um leu hen, i gam pumpi jouse u hi i heilut thei ding u ahi. Zanah hian haw u, he Isua Krista lo kal lehna kan nghahna ah hian theihtawpin kan theih ang angin thu i awi i zawmin i nunpui ang u. Tuni jan in Pakai Jesu Krista hung kit ding i ngahna u hin, i thei kham kham in pan lau hite. Zanah hian kan theih dan a inang dawn lo. Tuni jan a i bol thei dan jong kibang lou. A thenkhat chu evangelist thuhril thiam in ni ang a. Mi phabep chu thusei thei hiuvin ati. Thenkhat chu pastor kohhran enkawl thiam in ni ang a. Thenkhat chu pastor houbung vekol thei hiuvin ati. Thenkhat chu rorel thiam in awm ang a. Mi phabep chu thutan thiam hiuvin ati. Thenkhat chu singer zai thiam in awm ang a. Lasa thiam jong um uvin ati. Thenkhat chu musician lam an awm ang a. Music thiam jong um uvin ati. Thenkhat chu a thaw chi maw, na tlang chi te in awm ang a. Hitia natong chi jong um uvin ati. Thenkhat chu fatu chi te in awm ang a. Thenkhat chu tuchan natong, lhachan natong chi um uvin ati. Chutiang kan theihna zawn, Lalpan a talent min pek zawn theuhah chuan tumah hi hnungtawlh lovin Lalpa tan thahnemngai taka kan thawh chuan Pathian ram a zau dawn a ni. Hitabanga chu i theina lampi cheh uva, tongai tah Pathen a dinga chu i tou uva le Pathen lenggam i kikeh ding ahi. Rawngbawlna hi pastor te leh kohhran upa, church elder te leh PMB hruaitu te chauh tih tur a ni lo va. Pathen natoh hi pastor le lamkai ho, PMB lamkai ho jeng seh natoh ding ahipon. Vawiin kohhran member kan zavai mai hian a u, kut insuihin, get involved a tih ang hian maw, kan zavaiin kan theih ang angin, kan thiam dan ang angin kut insuihin Lal Isua Krista tan i thawk ang u. Hia chu i bonchauvin khut kituh tou tivin, i bol thei dan dan in Krista ding kalsong doh tau tive. Chutiang anga rawng kan bawl chuan maw, ruah a lo sur dawn a ni. Chutabanga chu na i tou uva, i kithuto uva ahile, Lhagao Theng hung kong ding ahi. Chutiang anga rawng kan bawl chuan mei kan ko thla dawn a ni. Hallelujah. Hitabanga chu i bol uva ahile, meikong chu i ko lhah ding u ahi. Mei kan ko lhah chuan maw, unaute u, a kang duai duai dawn a ni chu. Hallelujah. Meikong chu i ko lhah popo uva ahile, i gam u chu kang hen hon jeng ding ahi. Vawiin ah hianin mi pakhat chauh pawhin Israel ram pumpui a tidanglam vek thei ni chuan, keini mi 200 kalkhawm te hi Pathian thu han zawm ngat ila unaute u, kan ram pumpui hi a kang kai vek dawn ni chu. Israel gam pumpi chu mi khat seh seh a lungheina um thei ahile, eiho jouse hi, hitabanga chu i um uva ahile, gam pumpi hi Pathen in eipuilut thei diu ahi. Israel ram, ram ro tak leh ram tiau tawh ei tur awm lo ram chu ram hing nuam takah lo chang ta. Gam go le neng li gam tah chu gam hing dup dup a chun ahung um tan ahi. Vawiin ah hian nang leh keimah avangin kan kohhran hi Thlarau Thianghlim a sur thei a ni. Hia chu nang le kei jeh a jong i houbung sung hi Lhagao Theng hung kum thei ahi. He PMB ah hian Thlarau Thianghlim ruah a sur theih nan hruaitu zawng zawng te, president, secretary te, kan zavai OB zawng zawng te leh kan zavai ah hian haw u, Thlarau Thianghlim ruah sur tur hian theihtawpin i ṭawngṭai ang u. Tunia taona hatah in mang u tive, go hung juh theina dingin, Lhagao Theng i dimset theina dingin, lamkai kiti umlou bonchauvin taona mang u tive. Zanah hian a thuchah kan sawi hi hre mai mai lovin, a tak taka practical a maw, theory ni lovin practical a kan zawm chuan rah duhawm tak hi a lo chhuak dawn a ni. Yes, tuni jan thu i seiu hi a tahbeh beh a practical a i bol uva ahile, a ga hoitah hung soh ding ahi. Lalpan a thu kan sawi te kan zatan malsawm rawh se. Pathen in a thu i seina bonchauvin phatthei eiboh peh tauhen. Amen.